ลูกស្រីអភិបាលរងខេត្តអ្វីដែលលោកស្រីពុកលោកដាបានលើកឡើងដូចជាបញ្ហាប្រឈមមុខមួយចំនួនដែលទាំងមានសមត្ថភាពឬមួយក៏ការបែងចែកទូនាទីមិនច្បាស់លាស់តើនៅខេត្តស្ទឹងត្រែងធ្លាប់ជួបប្រទះដែរទេចា៎នៅខេត្តស្ទឹងត្រែងក៏មានការជួបប្រទះច្រើនដែរនៅតាមស្រុកចា៎ជាពិសេសគឺធនធានមនុស្សចា៎ចា៎គឺនៅខ្វះខាតច្រើនចា៎ដូច្នេះហើយក៏នាងខ្ញុំមានសំណូមពរមួយដែរ គឺសុំឲ្យមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនិងសិក្ខាសាលាចាចាជូនដល់ពួកគាត់បន្ថែមឲ្យបានដូចថាជាញឹកញាប់តែចាដើម្បីបង្កើននៅសមត្ថភាពរបស់គាត់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពរបស់គាត់ចាតែទោះជាយ៉ាងនេះក្តីតើលោកសិស្សសិទ្ធិខ្ញុំថាពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំសមត្ថភាពរបស់ស្ត្រីយើងដែលជាថ្នាក់ដឹកនាំនៅភូមិឃុំស្រុកហ្នឹងតើមានការរីកចម្រើនយ៉ាងដូចម្ដេចដែរចាមានការរីកចម្រើនច្រើនឥឡូវចាបើប្រៀបធៀប ពីអាណត្តិមុនដល់អាណត្តិនេះគឺមានការខកគ្នាឆ្ងាយចាពួកគាត់ឥឡូវមានការយល់ដឹងច្រើនមានការចូលរួមជាមតិនៅក្នុងរាល់ដែលមានបញ្ហានៅតាមសហគមន៍របស់គាត់តាមស្រុកតាមឃុំរបស់គាត់ចាហើយគាត់អាចលើកយកបញ្ហានោះមកប្រជុំពិភាក្សាគ្នាដើម្បីដោះស្រាយបានចាចាជាពិសេសគឺគាត់មានភាពក្លាហានចាចាហើយទាំងអស់នេះក៏បានទទួលការជំរុញពីអង្គការចម្រើនស្ត្រីដែរ តើអង្គការចម្រើនស្ត្រីធ្វើអ្វីខ្លះដើម្បីជួយដែលអាចជួយជំរុញឲ្យស្ត្រីយើងមានភាពក្លាហានហើយចូលរួមចំណែកនៅក្នុងសង្គមបាទនិយាយអំពីថ្នាក់ក្រោមជាតិវិញគឺចាប់តាំងពីឆ្នាំ2002មកចារូបខ្ញុំផ្ទាល់អង្គការចម្រើនស្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃហើយនិងក្រសួងកិច្ចការនារីចាយើងមានកិច្ចសហការល្អណាស់ក្នុងគោលដៅរួមមួយគឺថាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យស្ត្រីបានចូលរួមឲ្យបានច្រើនដូច្នេះអង្គការចម្រើនស្ត្រីយើងខ្ញុំនេះបានប្រ
ក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់លើកទី1ចា៎ហើយក្រសួងមហាផ្ទៃនិងក្រសួងកិច្ចការនារីបានសហការជាមួយយើងណាក្នុងការធ្វើយ៉ាងណាឲ្យស្ត្រីនឹងមានឱកាសបានជួបគ្នាហើយបានជួយស្ត្រីយើងដែលជាប់ឆ្នោតហើយនឹងចងក្រងជាមិនដាច់ស្ត្រីក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ដែលមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះមិនដាច់នេះត្រូវបានទទួលការទទួលស្គាល់ពី រាជរដ្ឋាភិបាលចាក្រសួងមហាផ្ទៃគឺឯកឧត្តមស្ថាននឹងតែម្ដងដែលជាអ្នកជួយគ្រប់គ្រងយើងជាមួយនឹងក្រសួងកិច្ចការនារីចាលោកថៃសិនហៈនៅទីនេះដែរចាគឺជាសកម្មជនក្នុងការជួយដល់ស្ត្រីជាបរិសុទ្ធតែជួយដល់ស្ត្រីយើងខ្ញុំអង្គការមិនអាចធ្វើការងារនេះបានដល់ជោគជ័យទេចាហើយពី2002រហូតដល់2007 យើងពង្រឹងបន្ថែមយើងពង្រៀនបន្ថែមចាចំនួនស្ត្រីដែលឈរឈ្មោះនោះអញ្ចឹងទៅបានជាយើងឃើញថាជាប់ឆ្នោតពី2002មាន8%ដល់2007យើងឡើងបានរហូតទៅដល់15%ចាឥឡូវនេះយើងជិតចប់ហើយយើងមាន11%នេះគឺសិតតែជាការសហការចាបើមិនមានការសហការទេខ្ញុំជឿថាមិនអាចជោគជ័យបានទេចាទោះបីអង្គការចម្រើនស្ត្រី បានថវិការច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយហើយមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងក៏បានបង្កើតទៅជាគណៈកម្មការលើកស្ទួយស្ត្រីក្នុងវិស័យនយោបាយដែលមានអង្គការ8ជាអង្គការជាសមាជិកហើយយើងរឹតតែរួមគ្នាពង្រឹងការងាររបស់យើងបន្ថែមទៀតពីពលរដ្ឋមុនមានអង្គការចម្រើនស្ត្រីមួយដែលចេញមុខចាដែលប្រដូចផ្ដើមឥឡូវនេះយើងមានអង្គការ8ហើយក៏យើងមានអង្គការម្ចាស់ជំនួយដទៃទៀតនឹងចូលរួមសហការជាមួយយើងដែរចា ចា៎ឯងដល់យោងទៅតាមគោលដៅអភិវឌ្ឍសហសម្បត្តិយើងឃើញថារដ្ឋាភិបាលបានកំណត់ថានៅឆ្នាំ2015អភិបាលខេត្តដែលជាស្ត្រីត្រូវមាន 10% អភិបាលរងត្រូវមាន15%ហើយនិងក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ត្រូវមាន 20%ដូច្នេះរហូតមកដល់ពេលនេះតើតួនាទីទាំងប៉ុន្មាននេះបានប៉ុន្មានភាគរយហើយដល់ជាឆន្ទៈនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលគឺយើងខិតខំលើកកម្ពស់តួនាទីស្ត្រី នៅក្នុងកម្រិតទាំងកម្រិតធ្វើការសម្រេចចិត្តទាំងកម្រិតបច្ចេកទេសនៅថ្នាក់ក្រោមជាតិជាថ្នាក់ដឹកនាំមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងមានស្ត្រីដែលជាអភិបាលទាំងខេត្តទាំងស្រុកហ្នឹងប្រហែលជា 4%ជាងចា៎បាទហើយជាអភិបាលរងយើងមានប្រហែល 8% ចា៎ហើយក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ចុងក្រោយនេះយើងមាន 16.5% ចា៎អញ្ចឹងបើប្រៀបទៅនឹងគោលដៅវិវត្តសាសវត្តយើងឃើញថា
chấm nuôn đi nơi chăng ai bản thạch tam bài ca năm pi pòn đập tận tình cả pi vọt sa sụp vọt ở Campuchia ban bậc hai nhà dương khơi thả dương biên ca đi chấm ráng chấm buồn này cả bắt đầu tu nịt ti từ áp bà rồng chia sẻ trái để sầm đại kẻ mà sơn áp đây để chôn nhiều lòng trái lục biên ca tăng chất đầm bay nâng bắt đầu ca này nòm một xuống hai dương bàn ăn vọt hai sập ngày nít nước cướp khai dương miền áp bà rồng sa trái mới rú nước cướp sọc dương miền áp bà rồng sa trái từ cướp sọc miền sọc cách tôi thì đại mình miền áp bà rồng chia sẻ trái chẳng mục nghi để tăng tăng cái dương bằng prai nước nông ca này bằng ca chấm luôn đi chấm chặt tục tha dương miền ca bị vọt lót đời xa tại dương bàn phát đam tranh pi chấm nách sồn đời xa pi muốn dương ăn miếng áp bà rồng chia sẻ trái mình nhẹ to là sao hay sọc có đôi khi đá dương miền tiếng áp bà rồng sắp tại chỉ bỏ rác thằng ọt chẳng nè chấm tha dương bàn tranh đầm nào pi chấm nách sồn mà đo chấm nách đi hay dương chưa chạy tha nít chia sẻ nhà với chấm miền mùi đại rác áp bà nâng prang prai chỉ bị sai cái zoom map tí đại chỉ sinh ti ca đó thầy bà được không đứng dương nâng prang prai nằm bay nâng chiên được sầm lại bà được không nóng phù đang đi tiện tên từ nâng cầm bạc sa không sừng cát đôi dương đăng từng ở kia hái thà sầm chết cầm bạc sa không sừng cát cứ chỉ nẹt đại ca tranh bị cả bạc chân áo hay mình chỉ bạc chân áo trời điệp chạm đòi cái nạp bạc để vô bài xem xem hay lục miên là nát pram chân nằm mà đón pram chân nằm mà đón chẳng bờ bìa tên đường cô đào vì vọt xa sập vọt sập ngay nít dương tiếp tại đường miền sập tây để chỉ cần một xa khung bầm an đập bầm mũi phía rồi chiêng chẳng thế sầm ráp ca bắt chân nọt khung lực tị bay nít trong chặt tục thà chịu cả trong cày đại dương ai những bằng cao ở chấm nuôn sập tây để chỉ cần một xa khung ở đó cầm rắt nước nông cô đào vì vọt xa sập vọt hay bản hàn nít cứ miền ca bẹp pon tên đường ca tăng chặt hàng nhiều bài là bắc nạp bạn nhiều bài xem xem đại trên đặt bản chỉ bài kiểu chấn hay còn trời tại kết khu bị chà nào ở bàn cho ba lo bị bàn hàn ní tiện tình cả đã bay bay hiệp chưa sạt trời nó khả năng mình chỉ bay chưa nó bọc luôn hay trời đã thương mách ỏi sạt trời nó còn miên lầm đập lấy riêng để ai chụp cho nó bàn đòi xa chấm lạnh ní khi nhom có xong bị chạy chun tha miên cá bẹp con tên bàn hà khẳng đam đôi được nhom bàn bị chạy chun bị khẳng đam rồi mà hỏi tha sạt trời nâng bờ rọc cứ chất đại cư đó sầm khăn là khăn ông ca áp vọt bất tì nó bỏ dư bỏ rõ tại ai mình ai thuê cho đầm nàng bình linh ở sạch trái bàn thì vì vô xâm bàn bị chạy chùn hỏi thả bà miên sạch trái gọi châu rúm ca cầm nót bánh hà nâng ca đọc sài bánh hà để bẹp bọn tên nâng sạch trái nâng khăn ông xạ cung cái đấy nâng khăn ông bất tì chết cái đấy xâm chư chạy thả miên bà sạch đập hiệp miên bà sạch đập hiệp bà sân na chỉ dương mân bình châu sạch trái nó khôn ông Atra môi xăm xòp tiền nút dương hấp ấy được chỉ bật thôn thiên mặt này bà đời xa tại sạt trái cứ chỉ thôn thiên mùi được trong bàn bị chạy chun miệng đàm hái thao bây dương chẳng đọt rải bánh hà ẩm bơ hàng xa nó khôn ông cua xa trong bậc xa khum thân nặng khum thân nặng sọc thân nặng khét còn miền sạt trái tách bì chẳng cả đọt rải ẩm bơ hàng xa nó vừa tại khôn ông chầm náo bơ rọt còn chỉ chạy cái nít trong cơ thể còn xoay nhiều bánh hà ọt rứa coi dương chẳng đặt ra bánh hà cầm nán bị chia bờ rót ở sau tên cầm nán sẽ tự cách đại bẹp bòn tên nâng cá bị chia cầm nán rứa coi sau cái thiết lập hết sau đấy cứ chụp lại mùi đầm ảnh phá bán là không cái cá tặng ở nên chẳng tiếc trong sông nhỏ cá đi chặt tục thả đôi chỉ cá ông piêu niu đó là cái nạp bạc xem xé bị phù thả nơi sau pê khăn mộng đi cái nạp bạc nâng đặt mình chi bạc cái chân hai chia ra pê đại dương tự kết cu bị chà na rùm khnì nước nông cạn đã bay cái phiếu sắt trái đầm bay dương mà giang dương chiên từ sầm lạnh bán câu đảo bị vọt sạt sập vọt bọt dương bàn tay mà giang cả ta đại sầm khánh cứ cả đọt dài bảy hà sừng cung nâng cả bị vọt bên tây Campuchia dương bắt cọp đảo ni ron trả phiếu nâng miền bắc sập phiếu lúc xây áp bị ba đầu khai ta lúc xây ai miền bắc sa tiện tường được bắt bị sao được bắt lúc xây khla khla thế tụm rom nâng lúc xây khai khuôn bàn chỉ áp bị ba đầu đi sao thế này đi một nâng ban chỉ áp ba rong khai này đâm sọt thá đại chỉ rạch lịch khát ca này cái số mà thấy cứ đâm ăn score chả ba nông nô cứ nên nhóm nâng nơi nông sạc khai nâng tại mặt đo cha hay càng nghe đại sủng khăn nô cứ càng nghe tràn cô than cha cứ ban cho mừng riêng chỉ cùm cô nơi màn khai đã buôn tràn khai cha hay càng nghe cái lòng máu nâng cứ
vì muốn máu cơ ban cho rùm không ca và chung ấy bị chênh dục bao lấy thêm sao chia chè như vậy đây ấy thêm tay cả lò máu nó không dạy bê bây chân nằm đi dù khuyên thạc luôn nhau mình cả bị vọt cho ra anh không ca chè hình dây chè đây cha miền phiếp khá hàn khá cha bố chỉ càng nghe thông mây đá anh chẳng rọt ngay nên cứ không băng bài to từ tiết nằm bây ạp bị vọt luôn ở căn tại miền cà ri chấm rán nơi khnông sông cung chấm búa cái khát khao bằng phai ở bao nước xây nơi khnông vật dẹp quê còn mang chân nít ta biên bàn từ tua sầm bát tiệp hoa là vậy của cái cọ sầm quan này đi cha khnông nô cứ nên khi chấm bàn chui chân từ đó